Buddho Dhormo Songho, amar iniloi poran jurona, sit jurona. Mot heyei mot henei sit juroi. Hara hoyei hara honei sit juroi. Sanda undo deng baji goriye deng baji gori, sur goriye sur gurinei sit juroi. Ama poranani sitteni ei hamaniloi juroide din nobo. Obo idena Forest Monastery, beam dalai dibonge hille plinth beam-un, thai beam-un. Ei ye dol guri banana fix gorana dum dam soler ikkunu. Ejette hille sroddhaban dayok dayika, mile morot, at bujje at buri, gabujje gaburi, mile morot bekkunotte ham age. Mosola bona eye so. Mizoramor begottun dangor hiyonganor. Hille plinth beam dalai dibong ami, ei dol guri ucche ore para or. Ei ye so. Yo, edo boro dol sit jureye. Ei dhormo punyo hamani loi amar sit juroide. Mot heye mot henei, hara hoye hara honei, deng baji sanda guriye deng baji sanda guri, gal madiye gal madinei, sondo baj madi, sur guriye sur guri, nana pulu pala manyor pulu pala ham guri. Dharmik munissoror dhormo ham guri, punyo ham gurinei. Ejo Mizoramor begottun dangor hiyongan. Se barayo North East-or moddhe emba Dhamma Hall sombhoboto nei. Sara North East India-r moddhe begottun dangor dhormo desona goran je Changma jatiye banebak. Pirithibir je kuno honai honai, gonai gonai Changma mile morot proud feel guribak. Ami mori janar poreyo ama po saba nadin pudin sudin generation to generation proud feel guribak. Sara North East India-r bego dangor dhormo desona goran je ama Changma jatiye baneyon. Sen ekkan ekkore piri piri, piri piri gurinei sot sot bojor song manjore inspiration dibo, Buddho dhormor prerona dibo. Ei punyo haman jadi jadi gurinei sara guri pattong. Hono ekko maror akromon, hono ekkan bojong jinis upodrob ibot noi do. Dhormor joy odo, ADFM-or din din dol nang odo, hudi hudi do. Hono ekko hala mek jaga ibot no udi do. Buddho dhormo procharotte ei dokke guri ek ek nijej amar ek ek roktor pudo, ekko ekko jibonor din puran bola mongolotte, Buddho dhormo procharotte, gom hamotte ami iye guri pattong. Sroddhaban dayok dayikar purana odak, dan dokkinero purana odo. Ibot enei oggen dur oi jadogoi, gyan jagido manyo, dhormo jagido, odhormo dur oi jadogoi. Ei sroddhaban dayok dayika, SDO office-o traffic point-o sottun ejette hille benne potte 6ta, 6:30ta bidiredi free gari pebagi, ikkunu do jadi por oi, 5ta por oi. 6ta, 6:30ta bidiredi free gari pebagi, hamot ejo dalai di, ei ye bekkani fix gora or. Dol gurinei, patturu turu.